Hello everyone, konnichiwa. Welcome back to another Hololive reaction video. How are you guys? I hope you guys doing amazing today because today we are gonna react to random Hololive clips that I found in my recommendation channel. And before we start, if you want to support this channel, please hit those subscribe button and you know, those notification bell. And without wasting much more time, we are gonna start with the first one is Kanade talk about sad but a bit heartwarming story in Osaka. I don't know about this. This is gonna be a sad story. I want to be happy. But without wasting much more time, we are gonna start in 3, 2, 1, go. Osaka ni itte kita! こういうね、ところに行く行ってロッカーでね、荷物を預けるじゃないですか。いや、だからこん時にね、めちゃめちゃ荷物を持ってたわけよ。で、無駄な荷物がいっぱいあるバックパックを預けようってなって、このコインロッカーにね、預けるんですが、皆さんこれお分かりでしょうか。このロッカーマジで悲しいから、みんな気をつけて、次の画像。OK? 泣かないでね、みんな。OK? 見えますか皆さん。お分かりでしょうか。あの、ロッカーにね、お金を入れないと、ロッカーが使えないんですよ、皆さん。で、ここにお金入れようってなるじゃん。なんだっけな、100円とかだっけ、200円とかだっけ、そんぐらいはね入れると思うんですが、ここをねよーく見ればお分かりになると思うんですが、これ落としてしまったんですよ。I drop it。 なんとこの本当に悪質なことに、このお金を入れるところの下のところに、本当に真下のところに、このよくわかんない金のさ、穴みたいなのがいっぱいあって、あ、落とした、拾わなきゃって思ってすぐ下見るじゃん。そしたら、うん、出せないとこに入ってしまって、これどうにかしていいよ、ここだけなんとか塞いだりしてくれよって思いましたが、ダメでした。あのコインがね2個あると思うんですが、あれで1個落として、あ、やべえ落としちゃった、もうこれなんとか出せないかなって思って、こう顔を近づけるじゃん。そしたら仲間がいました。一人仲間がいて、これで私も落としたよみたいな感じで、待って、真横にさ、真横に並んでんの、この100円玉が。Side by side, for real. But why? Why they put it there? こんな感じで、あれちょっと悲しいですが、100円玉2個が落ちましたよと。もし、あの大阪観光しに行くっていう人は、これに気をつけてください。もしね、漢字の隣に100円玉落としたいってなったら、あのぜひ落としてみてください。100円玉いっぱい貯まるかもね。もうこん中を100円玉で埋め尽くしちゃったらさ、もう落ちても100円玉クッションで落ちない、はまんない可能性あるから、いっぱい落としていきましょう。 <Why? S 1> はい、そんな感じでね。 Why drop more coins? Why? Why did you do like that? Isn't that uncomfortable? Why the bomb?Oh! Why did the bomb? Oh! Fauna, what are you doing? Yeah, Fauna, what are you doing? Don't worry about me. Don't worry about me. Like, I think they've lost their mind. I'm in the walls. Fauna! What? Why do you say it like that? Why do you say it like there's something wrong? Yeah, let's just have a party. There's nothing wrong with it. It's just fun. Yeah. Yeah.Hey Kyle, wanna have some fun? I love when they put Sana. Fine. How to do that? Like this? Oh, I see. Yeah. I don't think we're worth cut out to be vloggers, guys. I think we were better running a restaurant together. Yep. Tomato.
Tomato. Tomato. Yep. Tomato. Tomato. What? 了解。目の前にモコ君。モコ君 is so cute. No. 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 はーい、モココ。待ってよ、モココ。来るだ、もうやっと少しなんだから待って。やだ。待って。やだ。待って。これは。待つ。待って。待って、モココ。待って。あと25秒。あと25秒待って。いや。待って、あと15秒。あっち早い。あっち早いよ。もうここ。5、4、3、2、1。やー、やー。なん。はあ。足早い。So cute。くそ。だから待って、大丈夫、捕まえなくても他の先輩捕まえて。ノーノーノー、もうここ足早いから。うん、足早いね。ああ、他のみんなどこい。ブーブー、なんでどこい。レッツエンジョイチェイス、もうここ。はーい、ほーい。待って待って、遊ぼうよ、もうここ。あー、大丈夫。遊ぼう。はじめさん、わー、あー、しげが、あー、よかったのにな。あ、私だけ。あー、よかった。バイバイ。 By the way, don't forget to hit that like button, subscribe, and hit that notification bell、yeah. so you never miss a notification. Yeah. Listen to that.Through Skylar, so... That's Rajang, not Kaela, why? What the Kaela is angry! Dang it, Kaela! Dang it, Kaela! Man, I'd love to play Monster Hunter again.Kaela! It's been a while. I stopped playing because I have no friends. I play alone. Are you mad? And it's getting bored. He might be mad. Look, she's using Charge Blade. Switch axe.A few moments later. Oh, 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 oh. Look. I'm dead. I'm so dead. I'm actually dead. I'm actually dead. I'm dead. I'm deceased. She's dead. She's gonna kill me. Yep. She's dead.Quest failed. Dang it! We need to English! English の時間だよ、みんな。英語やるぞ、英語。次の単語の意味を答えよう。ハンドット。ハンドットだ、これ。Hundred。え、わかんないよ。過去形なんだが。That's a number. もうなんか痒くなってきた。What? こんな言葉ある。手があった。ハグリッドみたいな、ハグリッド。No. Hehehehe
今の手は何なんだ。ハンドットだよね、でも。It's hundred。手だった。ハンドの過去形でも手だったしかなくない？今の手は一体何なんだろうか。確かに。今の状態は一体何だった、何があったんだ、寄生虫か何かか。What? Oh my god! Oh no! ちなみに、ちょっと話変わるんだけど、うん、ホロライブの、うん、ファーストインプレッションはどう？なんかさ、やっぱラップじゃん、うん、でもホロライブって結構アイドルじゃん。そうだね。Yeah, it was. アイドルについてあんまり何も知らなかったんだけど、うんうんうん、あの VTuber が普通になんか興味あった、はいはいはい、え、これ面白いと。あ、そうなんだ。そうだね。そしてなんかあのホロライブはね、うんうん、あんまりなんか何も分からなかったんだけど、なんか、うんうん、あのまつり先輩とかコロネ先輩 の、 あの、うんうん、切り抜き、まっちゃん、そのなんかバンデージの話、バンデージ、あ、ジムジムの、え、なんて、バンデイ、日本語でなんて言う、バンデイ、バンデイ、バンデイ、え、あ、バンドエイド、あ、バンドエイド、そう、の話、切り抜き。バンドエイドの話って何、みんな、まつりちゃんの知ってるかな、絆創膏。そうだね、すごいなんか人気な、まずいって書いてある、Oh no! Oh no! Yeah. Oh god! あ、そうなんだ。じゃあ、シークレットバンドエイド。シークレットバンドエイドか。シークレット。Let's just call it that. 絆創膏貼っとけ。あ、でもね。私、絆創膏貼ったことあるよ。そう。聞いて。あのね、冬だったからさ。そうそうそう。あのね、冬だったの。で、なんか、あの、まあ、冬だから、上結構着るし、いいかなと思って、yeah. 学校行ってみた、それで。This girl is dangerous. 絆創膏で。そう、夏はさ、やっぱ薄着だからさ、透けちゃうかもと思ってさ、あれやん。冬はさ、目立たないからさ、いいかなーみたいな。で、したらなんか、体育の授業でマラソンだったのね。で、まあ、ジャージ着てるからいいわと思っとったんだけど、先生がいきなり、はい、じゃあマラソンだから、ジャージ脱いでください。半袖でね、走っていきましょうって言い始めたの。ってなるやん。やばい、マジ今日絆創膏だ、やばい。で、まあ、男の先生だったの、しかも、体育の先生が男なの。先生に静かに近づいて、すいません先生、あの今日ブラジャーちょっとつけてきてなくて。先生、 This woman is dangerous. 私に今日ノーブラなんだよって言ったら、先生がOf course he'd be surprised. じゃあちょっとそこに座って見学しとけみたいな。そう、その切り抜きのおかげで、バンドエイドでホロライブ知ったの。そうです。初めてなんかホロライブ。え、コロネよりシークレットバンドエイドだったの。わ、コロネ先輩は後で見つけた。じゃあファーストはマツリーズシークレットバンドエイド。そうシークレットバンドエイド。そうです。それでよくホロライブ入ろうと思ったね。面白いと思ってた。おー、もこちゃん、もこちゃん、あいもこちゃん、お目目こいで。 Oh yeah, they play with different PC now, so they can play, you know what I mean. I can't play with you! もこちゃん、where am I sister go?知らないでしょ。 Come on away! Stay in the center! もこちゃん、 Where's もこちゃん? That's so cute! Come on, もこちゃん! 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 There is もこちゃん! もこちゃん! Just around the corner!
So cute. ごめん。No, they are separate. It's so cute, you know. Mokoko, will you protect Fuwawa in this game, or you just gonna let Fuwawa go into the jail? No, I was doing so good before. No, Mokoko is good at this game. She's the jail. Yeah, right. Mokoko is so good. Yeah. That's gonna be my strategy. So you just gonna let Fuwawa? I'm gonna break out everyone. She's gonna break everybody out except Fuwawa and leave me to be on my own. You go in, I break you out. Moko-chan, I do remember you put me out first, so... Cute. Oh, they are so cute. I can't handle this cuteness. What about me, Kyla? I'm cute, right? Really? Ow! Okay, I sit down on the bench. I'm gonna sit on the bench. Just like move forward. Yeah. They always found each other. Queen sitting down. はい。それでは今から4人のお父さんにインタビューをしていこうと思います。お父さん。はい。ちょっとお父さん、序盤緊張してるんですけど、マリンは子供の頃、どんな子でしたか？うちぎれしたよ。それとね、笑いのことがね、いっぱいありましたよ。ちょっと緊張してるんで、4、5歳の頃だったかな。すいませんね。お金というもののことの価値を教えるために、マリンのお姉ちゃんと一緒にコンビニに行かせてたんだよね。Okay. そしてこっそりお父さんも後をついていってしっかり買い物できるか確認しました。その日はまあまあちゃんとやってきたんですけども、話が分かりづらいな。数日後ある事件があったね。仕事から帰ってきたらお父さんの貯金箱から確か500円玉だと思うんですけど、お金を抜いて2人でコンビニでお菓子を買ったところまではびっくり仰天だったのですが、お金を渡したらお釣りの効果がいっぱい出されて、それにびっくりしたと思うんですけど、そのお釣りを全部コンビニの植木のところに捨てて帰ってきたことがもう爆笑で家で大笑いしました。本当にお金を全部捨ててきたかと確認にはコンビニの植木のところに行ったら、前に話しました、この話。いっぱい置いていました。はい、続いてマリンの活動を見てどう思いますか？そうですね、私は考えの古いタイプの父親ですので、ね、結婚するまでは好きなことをさせてあげようと思っていました。そして幼少期から漫画や声優を目指していたマリンを応援していましたの で, そ, で、ね、その方向で活動しているマリンは本当にすごいの一言です。マリンを嫁にやるならどんな人がいいですか？まず1、マリンのことが大好きな方。2、いつもマリンの味方になっている方。3、暴力を振るわない方。4、親を大切にする方。5、どんなことをしてもマリンを養ってくれる方。6、2、日本国民の三大義務を果たせる教育、労働、エデュケーションレベルインテックスペイメント。はい、はい、インタビューは以上ですが、ちょっとお父さん緊張していますね。なんかそうそう今硬かったから。完全にカンペ読んでるだけでしたよね今。そう、大体ね、それをちょっとアドリブして
っとアドリブしてなかった、してなかったよ、アドリブなんて。だいぶした。こっからとしては。Okay, so write that down. Write that, specification for how to be a marine husband. So yeah, I think that's all for today. That was good. That was amazing.If you like the video, give it a like. If you enjoy the video, do not forget to subscribe. And I think I should react to Hologra soon because it's already 5 episodes up. So yeah, we'll see in the next video. So yeah, I'm gonna end the video here. Channel torok onegai shimasu. Be nice to each other. And I'll see you guys in the next video. Abayo. Arigato.